Napasanna ambo'ku satu saja. Jadi tapakeangngi anakta ini. Magi namega anana makkuke de ulle parenta. Isuro lo timorang lo wattangngi. Isuro lo rijang lo lutangngi. Pada massumpajang mo ambo'na. Makanja matu indo'na. Magi na de ulle podangngi. Mungkin rahasianya dari sini. Kaum muslimin, muslimat yang sungguh dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada Hari Raya Idul Fitri tahun 1444 Hijriah tahun ini, tiada kata yang paling indah kita senandungkan kecuali lantunan Alhamdulillah serta desingan selawat kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena kita masih dipinjamkan umur yang panjang oleh Allah, sehingga kita masih bisa sampai pada Hari Raya Idul Fitri tahun ini. Sebab sangat mungkin ada di antara anggota jamaah kita yang pada tahun yang lalu kita masih sempat bersama-sama bersolat Idul Fitri di masjid kita ini. Akan tetapi pada tahun ini mereka sudah tidak kelihatan lagi di tengah-tengah kita. Rupa-rupanya mereka itu sudah berpulang ke rahmatullah demi mempertanggungjawabkan segala tingkah laku yang pernah mereka lakukan selama hidupnya di dunia ini. Dan yakinlah seyakin-yakinnya, kita pun pasti akan menyusul ke sana. Kita semua pasti mati. Kullu man 'alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Semua yang ada ini akan menghilang di tengah-tengah kita, yang tetap cuma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Semua manusia di bawah kolong langit ini menghendaki satu cita-cita, kemuliaan, kebahagiaan, ketenangan selama mungkin. Sehingga berbagai macam konsep hidup yang diajukan oleh manusia itu. Ada yang mengatakan, dengan kita banyak uang, banyak harta, kita bisa bahagia. Belum tentu. Ada yang mengatakan, dengan pangkat jabatan yang tinggi kita bisa bahagia, itu pun mungkin salah. Tetapi yang paling benar dan tepat dan tidak pernah salah, apa kata Al-Quran? "Inna akramakum indallahi atqakum." Orang yang paling mulia di sisi Allah hanyalah orang yang paling takwa. Alias takwa, maraja turu ri passuroanna Puang Allah Ta'ala, maraja nini ri pappesangkana Puang Allah Ta'ala. Mungkin ada yang bertanya, bagaimana detailnya itu, Ustaz? Buka lagi Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumus siyam, kama kutiba alal ladzina min qablikum, la'allakum tattaqun. Hai orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkannya umat-umat sebelum kamu, agar kamu bertakwa. Jelas sudah? Untuk menggapai kemuliaan, Allah sudah memberi detailnya. Salah satunya lewat ibadah puasa. Sekarang kita korek lagi. Apa yang dilakukan oleh yang berpuasa itu sehingga dia bisa mulia di dalam hidupnya, mulia di dunia, dan lebih mulia lagi di hari kebangkitan. Sudah 30 hari yang lalu kita bangun subuh, makan subuh, manre subuh kita. Yang dominan kita lakukan di situ, manre, minum, de' namassibawa keluargana. Magi ada namanya waktu imsak. Imsak artinya waktu menahan. Mattangngangi manre, mattangngangi minum, mattangngangi asik-asiknya bercumbu rayu, Bahkan terjadi yang paling nikmat di dunia ini. Tappa engka radio Simpati makkada, sekarang kita memasuki waktu imsak. Berhenti pada saat itu. Pajaki manre, pajaki minum, namu mani maccule golo'e, hentikan, prrr, langsung berhenti. Jangan sampai makkaderi ke keluarga, tambai siseppi aja. Uppanna-panna, itambai mopi ciceng, iyanatu idandai 20 mataru-taru mappuasa, deno diala. Bapak Ibu yang saya muliakan, kenapa? Karena dua organ tubuh manusia yang paling berbahaya, sehingga harus dipasangkan rem. Apa itu? Masalah perut dan ujung perut. Wattangnge sibawa yawana wattangnge. Mungkin ada orang yang bertanya, "Niga na to masolang, Ustaz, gara-gara wattanna?" Kalau kita ke pengadilan di sana, hakim tidak pernah berbicara masalah perut. Jaksa pun demikian, tidak pernah. Tapi sisalai pada oranena, gara-gara galungnge okko talabangnge. Aga lise'na galungnge? Gabah ipaberre mancaji werra, werra inasu mancaji nanre, kegi monro nanrewe okko wattangnge. Jadi sisalai pada oranena gara-gara wattanna. Sisalai amurena i Sitti. Maaf kalau ada Sitti di sini. Sisalai amurena gara-gara sikolae, gara sikolae okko pada loro. Kegi monro sikolae, kan iyanaro yang gua paccampur dippa dan seterusnya. Kegi monro okko wattangnge. Sisalai amurena La Baco. Newa mappangewang amurena La Beddu. Gara-gara pangimpangnge okko Pekkabata. Aga lise'na pangimpangnge? Bale baulu na doang. Kegi monro okko wattangnge. Jadi sisalai gara-gara wattanna. Kemudian kalau lebih dilanjutkan ini analisis kita, aga massu okko wattangnge, okko mi ajjambangangnge monro. Jadi mega to sisala, ajjambangeng mi nassisalai. Makkotoro yawana wattangnge. Betapa banyak orang tidak selesai pendidikannya nasaba masakkang ladde iyaro yawana wattanna. Tania ijazahna Unhas napitang, tetapi ijazahna Pu Imang Pannampu. Magi nasaba magari sinampu wettunna makkuliah, de'ni sittahan-tahan iyaro yawana wattanna. Betapa banyak orang yang gagal karena masalah farajnya, masalah ujung perutnya saja. Demikian pun hal-hal yang lain. Bicarae itahang maneng tu ko to mappuasa. Dacculingnge dena diassala tu marengkalinga. Iyaro tallae bicara. Iyapa dipassu, iya kuppa pole guna. Tolla iya bala, tattangengngi uddani, nappa ipassu bicara. Kemudian membawakan diri pesan Prof Kiai Haji Ali Afi. Apa kata beliau kepada saya? Untuk tellai kedo-kedo ilalenna tutuangnge ri lino, Mbo'e, pertama, kamu harus tahu diri, is'al. Yang kedua, tahu membawakan diri. Kemudian yang ketiga, tahu menempatkan diri. Insya Allah, massenga itu tadi pengkombo. Kemudian maniniko, aja musambarang pigau agagae. Yang makkada syariat makkui, lakukanni. Aja maccapa-capa cicing itu tuo. Kemudian mabessa-bessa ko padammu rupa tau. Abbere-bere ko. Degaga to bangkarro nasaba napoji mabbere. Itu pesan ulama besar Indonesia yang umurnya 100 tahun baru-baru ini meninggalkan kita untuk selama-lamanya. Bapak Ibu yang saya muliakan, aga pemeng nalakukan to mappuasae? Alena natu to mappuasae maggangka lempu. Magi na malempu? Niga dipassaki wettutta mappuasa, to matenna madakkaki pole galungnge, pole darae. To minum-minum cedde, kita minum sedikit karena ini sudah haus, kering ini. Kerongkongan. Leher ini kering. Tapi kita tidak mau. Sekalipun tidak ada orang yang lihat kita, kata sidappetta kiri kanan, dakkaki, tapi engka suara pole laleng. Aja, aja, naita ko tu Puang Allah Ta'ala, naita ko Puang Allah Ta'ala. Iya tuana ipake lola ri lino iye. Engka tau degaga tau mitaki, tentu makkada nitaka Puang Allah Ta'ala, nitaka Puang Allah Ta'ala. Iyana tau salama, mabbarakka tutunganna lino akhirat. Kemudian kalau lebih ditingkatkan lagi, di dalam ilmu tasawuf ada namanya takhalli, pembersihan diri. Tahalli, lakukan kebajikan sebanyak mungkin. Tajalli, semua tingkah laku kita mengarah ke satu titik, hanya karena Allah semata. Maka kalau demikian, wala tahinu, wala tahzanu, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Jangan merasa rendah diri, jangan berduka cita. Engkaulah orang yang paling mulia sekiranya kamu orang yang beriman. Di Indonesia ini, kalau orang pintar, madang pola. Tapi tau malempu'e, maggangka watang isappa. Bapak Ibu yang saya muliakan, saya teringat yang gelarannya, yang diberikan gelar oleh Gus Dur. Siapa itu? Bapak Profesor Doktor Baharuddin Lopa, diberi gelar Pendekar Hukum Indonesia. Suatu ketika, dia datang ke daerahnya Polewali, memeriksa satu instansi. Purana naparessa, napodangi sapiri'na, laono mulisaki bensin otoe. Aga naseng sapiri'na, purani nalisaki kepala kantoro'e, Puang. Apa jawab beliau? Ambil jenteng, ambil selang, isap kembali. Kasih keluar itu bensin, ini uang jalan saya, ini yang harus dibelikan bensin. Itu pertanggungjawaban di hadapan Allah teramat susah. Kemudian Bapak Ibu yang saya muliakan, sampai detik hari ini, saya masih belajar ilmu agama. Sekalipun disiplin ilmu saya, Fakultas Teknik, jurusan Teknik Arsitektur, Unhas. Tapi masih belajar agama. Al-Quran. Karena Al-Quran itu harus kita cinta. Sipuji lagi Al-Quran. Nasaba yakko sipojiki siddi tau, nabukkakekki rahasiana. Anu de' nawerengngi tau laingnge, tapi idi nawerekki sepanjang kita cinta pada Al-Quran. Alhamdulillah, denre anakta ini santri hafiz Al-Quran Sidaya. Saya biasa jumpai. Waseng anakna pun pada sisi tappana. Makanja'ni, makanja'ni kasi batena mabbaca. Tatingkatkan matteru anak. Kemudian idi pangamurianna, passijinganno ku kampongnge, tahargai kasi yako engka anak makessing bacana. Bapak Ibu yang saya muliakan, kemudian bersih. Kenapa dikatakan hari raya Idul Fitri? Id artinya kembali. Fitr bersih, suci. Kita kembali suci. Unsur kesucian itu ada tiga. Benar, baik, indah. Benar artinya orang ini punya ilmu. Baik berarti orang ini punya adat istiadat, punya etika. Indah berarti orang ini berwawasan seni dalam hidupnya. Apa kata guru saya, Profesor Doktor Andi Ruslan Wahab, Lc? Beliau itu banyak belajar di Al-Azhar, kemudian ke Maroko, kemudian dia belajar sama Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani di Mekah. Ada orang tanya, beliau orang Bugis tulen, kajian tafsirnya di Masjid Raya Makassar. Puang, aga napagerakki ambo'ta naliwa cana? Yako mabbicara nyameng pesedding. Napasangnga ambo'ku satu saja. Jadi tapakeangngi anakta ini. Magi namega anana makkuke de ulle parenta. Isuro lo timora lo wattangngi. Isuro lo rijang lo lutangngi. Pada massumpajang mo ambo'na. Makanja matu indo'na. Magi na de ulle podangngi. Mungkin rahasianya dari sini. Aga pasanna ambo'na? Makkeda yakku laoko pasae anak, yakku juku daging melo mualli, aja lalo mukatanni-katanni iyaro juku'e dagingnge. Engka ammana dagingnge iyaro cippe cedde, namaddakke okko limammu, nanatimbangi punna napabbalue nakurang timbanganna. Masolangi, makkasolangi lalenna atimmu tu, de mulle mattujue. De makkutana tau, jadi magani pa iyaro sumpulolo to makkunrai ko turun, sehingga diberi gelar Rado. Aga yaseng Rado? Raja Doko. Tammasala na doko, acara naruntu, acara na doko, sambala goreng naruntu, sambala goreng na doko, nasu kuku naruntu, nasu kuku na doko, na de napodangi punnana. Iyana iye yakipanreangngi lakkaie, tamata-mati saliweng. Yakipanreangngi anana'e, De namelo mattuju yakko engka podangi, magi karena sumbernya dan makanan yang kurang halal. Bapak Ibu yang saya muliakan, gurunya, Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, saya lama dididik oleh beliau itu almarhum Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle kurang lebih 6 tahun. Saya arsiteknya dulu di sana. Semua pesantrennya, bahkan ada di Singapura, saya yang merancang. Kemudian ada yang menerjemahkan besteknya itu dalam bahasa Arab, Profesor Doktor Andi Samsul Bahri. Saya yang gambar. Aga naseng guruna Sayyid As'ad, guruna Gurutta Ambo Dalle. Luar biasa. Gurutta lagi Ambo Dalle, tidak ada orang yang tidak mengagumi beliau. Aga istimewana, ya kumelo mappagaji na degaga dui, engkai dui kiring pole Puang Allah Ta'ala, lengkap asang-asang ya guru yang sipitawane, sipitawane, sipitawane. Dia dalam tu pole massikola Mesir. Nah, mega pelanggaran saliweng, weddingngi matanre gajinna iyaro tammatang aliae na guru koro, nasaba manini engka asanna pole. Pole kigi Puang iye kada pabberena Puang Allah Ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Barang siapa yang bertakwa betul kepada Allah, akan keluar dari kesusahan yang menimpanya dan diberi rezeki dari arah yang mereka tidak pernah sangka-sangka datangnya. Mawatang pakkata atutungangngi pakessingi agamata. Lalengki masigie. Baca surat Waqiah setiap malam. Memang ditarima dui engka paddoangenna. De ditarima bawang. Ipassui dui engka paddoangenna. Itarima dui, ibaca makkeda, "Inna hadza la rizquna ma lahu min nafad." Ibalanci dui, ibaca makkeda, "Bismillahi kafin abdahu." Baru cari usaha sekecil apapun. Yang penting halal. Aja dipigau iyaro. Ya ku aga jama-jamanna, oh bidang. Orani jero. Ternyata lagu apa? Imana dulu pale. Aja dilakukan. Aga napigau iyaro. Okko Benteng aga napigau. Alena maccalada mannomoro. Biasa ni pakkibua dede motoro. Biasa ni pakkibua label-label kantoro. Pabbalu nomoro-nomoro lettu buntu pale. Iya mana nacacca Puang Allah Ta'ala. Napabelaiki barakkai Bapak Ibu yang saya muliakan. Iya tona halalae ipigau de to tini ulle cappu. Engka to tu makkada anu harangnge lagi maggangka wateng sappa. Apalagi kan halalae macigo tu iya tu ustaz e. Iko napale. Ya kipasang nomoro e, sisabbu kan 61 ya kupakanna ki. Muni kemarin ada 61. Mabbicara kutu. Onro watanni pakkatta tu kadang makupe pale. De na magampang. Sapa na patoi podangi 10 lota. Aja tu mencari. Nasaba yang mallabbangi paccallang, mallabbangi ero tala pelanggaran. Ilalanna wanuae tidak tertutup kemungkinan naulle magati tapalu. Tabbongkara tallur tanae. Makanya semua dikendalikan langsung oleh Allah. Langit dan tanah adalah wilayah kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tau mappuasae maga, de namamoa. Magi na de namamoa, kita rasakan. Waktu beliau almarhum yang mulia Bapak Haji Andi Nawir, yakku meloni leppa puasae, naundang mani ustaz e, tokoh masyarakat seluruh Penrang, dan dari gunung itu dipanggil, adakan buka puasa. Nappa setengah enneng, nasuroni mala nanre. Engka tau mala nanre irita de namaringerrang. Pada tu dulu lupa koro mapance, patina mala. Mala sate lima todo. Mala nasukai naboluang iye pada tu mappa makkirimpongi. Maruttung maneng ero, nanrewe nakanna maneng jadi. Tappana buka tauwe male sebuah tali kaca nappa massala-sala. Tuliama dia nita makkada sinru pole kigi na makanja matu tamana. Tappana tama wattue, yaseng malassi manna yatu pangorkese pabbengi, malassi pili manna massinru. Tapi nulle ga paccappui, de, pattawa tallunna minanre nanre. Makkeda sibawanna, anre manengi. Aja kasi tapassaka, macene-cene di pakkitakku, lippuka tu kutangana tu gai kupassaka. Gambaranna atutungangnge ri lino, tamanyamanyamui. Yang paling utama, passadiai aleta mate. Ciddi kala, cedde kala, dibawa tama kiburu'e. Yatona anu hallala tonga-tongangnge, usaha tonga-tongangnge hallalae. Insya Allah, napassalamaki Puang Allah Ta'ala ri lino lettu ri akhir. To mappuasae maraja assinyawa. Magi na maraja assinyawa? jama. Purani narasakan peneddinna tu peddi. Makkeda makku pale kutu melo manre na degaga, kutu melo minum na degaga. Terkenal Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Beliau sangat adil, punya rasa kasihan terhadap rakyat yang dipimpinnya. Jadi, beliau ini setiap malamnya keluar. Dia patroli di luar, lengkap dengan stafnya, dengan pembantu-pembantunya. Suatu ketika, keluar di waktu malam, dia dengar satu tangisan. Maka perintah sang Amirul Mukminin, "Pembantuku, asistenku, cari itu suara sampai dapat. Yang kemudian meruntui, de wedding, sampai kamu dapat." Dicari, dicari, ternyata memang suara itu ada di suatu gubuk di pinggir kota. Rupa-rupanya suara ini berasal dari seorang ibu yang sangat miskin melarat. Nalauni, pudani kadangke koro Amirul Mukminin, launi. Lettu okkoro bolae. Naita nacellengi tama nasaba makape-kape maneng paddirinna, pangatana sope-sope maneng. Ternyata dia lihat anak yang sedang menangis. Menangis ini anak. Dia cari ibunya, di mana ini ibunya? Ini anak ini sebenarnya dia sudah sangat lapar, sudah harus diasupi dengan makanan. Di mana? Ternyata sang ibu ini asik memasak di dapur. Malumpa-lumpa pi. Natanya, mungkin sebentar lagi nasinya ini sudah masak. Mungkin langsung diberikan sama sang anak yang sudah kelaparan, betul ini? Ternyata tidak. Metta tettong Khalifah Presiden kalau di Indonesia Jokowi ini. Metta-metta natajang, natamai siseng. So masih nyawana. Iya nanai kasina karena maliasa. Tama. Eh, makkunrai, engka moga tu atimmu, engka moga daculimmu. Iya, nanai nakerra, maliwasa ni kasi. Pe i masiga ya, pe i panre masiga. Apa jawab sang perempuan ini? Cuma dibukanya tutup pancinya. Nappa napodang makkeda, sitonga-tonganna Puang. Tania tarigu unasu melo pancaji roti. Tania warra melo unasu mancaji nanre, tapi batu nasu, Puang. Batu, Puang, batu. Magi nengka tau nasu batu? Iyana tau kaminang mapeddi lalenna kampongnge, Puang, de nagalecco peddi, kasi-kasi puppu katu iya. Migani de wanre na yang manre. Iya to sugi mana biasa mukku na tegur-tegur, biasa mukku na dengar de. Puang, iya tomi dewa ka ada, iya ku melo kana suro. Terri, Khalifah Umar mitti mata. Dena napermisi. Alena lo male tarigue ku Baitul Mal, alena messangi seorang presiden ini. Naissangi ero tarigue. Nappa nabawa lo yolona tu peddi melo dampa. Taddampangeng salama iya, iya tu mapparenta. Iya na yaseng Umar bin Khattab. Iya kucappu iya bokotta talapor mai ku kepala lingkungangnge. Iya langsung mantarai. Seorang presiden. Magi nasaba napahang dalam prinsip takwa. Salah satu prinsip orang yang takwa itu sangat kasihan terhadap sesama ciptaan Allah. Bapak Ibu yang saya muliakan, irita kampotta ese saya jatuh makkuai. Cedde ladde pangkana irita, cedde ladde sikabindi, naliwa pangkana. Presidennya luar biasa, punya sifat yang merendah, maladde nakasihani padanna ripancaji. Sehingga Bapak Ibu yang saya muliakan, aga napaggurung gurutta Kiai Haji Abdul Malik Muhammad Kalibelawa, pimpinan pesantren As'adiyah. Iyaro tallai malam-malam aku pada terima tahu pengamalannya di ujung surah At-Taubah. Pelajari itu, kemudian pakessingka diteppahani, aga nasi'na ero aya'e. Maladde'i masussa peneddinna mitai rasakan ko engka sumpulolona mapeddi. Tauwe mapeddi na alena rasakan. Melo ladde iya ku massui pole ri sussana tauwe. Sussa kaneng melo iya ku massui. Kemudian maladde assiamaseanna padanna rupa tau. Iyanaro kandunganna laqad ja'akum rasulun min anfusikum ila akhir ayat. Tuli tamalkanni. Ada hikmahna. Kalau kita baca menurut beliau yang pernah nyantri di Darul Falah selama 30 tahun di Mekah, yang pura baca wettu pitu, namuto sirapakang langie na tanae, detto to mate. Iya lo podai kata manyameng tu pale Puang, iya kuteaki mate tu dibaca ini Puang. Nakada mukallupai iya kiro no mate, Bu. Pero tali paringarang Puang Allah Ta'ala missengngi. Kemudian, wedding to yala pappasempo-sempo dalle. Ya, ku mawateng sipulung de ko dompe, tuli tabacangengngi ya Bapak Ibu yang saya muliakan. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr. Illa alladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bis sabr. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillahilladzi a'azzana wa a'adda wa karrama wa atala al-amal ila idrakina hadzal yaum wa akhar wa ajada as-salihin bi jazil as-sawabi wa kamil ajri wa akhar. Ahmaduhu subhanahu man khalaqa wa sawwa. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu, malikul bil mahsyar. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu, mab'uts ilal aswadi wal ahmar. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi faizin bi syarafil wal fadlil akhbar. Amma ba'd, fa ya ayyuhal muslimun rahimakumullah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa atiullaha wa rasulahu uli amri minkum. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa da'na ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma fil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ansur man nasara din. Allahumma ansur man nasara din. Allahumma ansur man nasara din. Fazul man khazala muslimin. Fazul man khazala muslimin. Fazul man khazala muslimin. Wa dammir a'da din. Amin rabbal alamin. Allahu akbar. Allahu akbar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wa la dzikrullahi akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.